Jujur nih saya senang banget nih kedatangan Wah ini YouTuber nih. Hai guys, kita udah sampai di Taman Burung Taman Mini nih, Indonesia Indah. Yuk kita mau ke dalam lihat apa aja yang ada di sana. Burung julang emas. Sepertinya ada di dalam kandang sana ya. Lanjut lagi. Wah, ini ada burung apa nih? Buang apa tuh, man? Ini ada wow, kerdil sama kangkareng perut putih. Halo. Halo. Wah, dia nyamperin gue nih. Halo. Kita lanjut lagi jalan. Wow, ini ada apa nih? Sempidan biru. Wah, lagi makan dia tuh. Mantul. Nah, ini satunya lagi ya. Halo. Burungnya di sini sehat-sehat ya. Sepertinya ada banyak jenis burung nih yang ada di Taman Burung Taman Mini Indonesia ini. Dan gua kesini jam 3 sore nih. Suasananya sepi, jadi enak banget kita explore ya. Lihat tuh. Berasa kayak di dalam hutan sih. Karena nggak ada pembatasnya tuh, jadi gue bisa deket banget nih sama apa nih namanya nih, Curik Bali. Lihat deh, sepi banget nih, luas banget pokoknya. Kalau kalian kesini akhir-akhir ini nggak banyak sih yang nggak pakai antri. Nah, ini ada jalak bali. Sepi re. Di atas sana gue juga lihat burung-burung tuh pada terbang ya. Jadi mereka tuh kayak bebas banget. Sangat besar. Nah, tuh ada burung-burung yang lagi terbang tuh. Keren banget deh. Lumayan luas juga ya. Oke, kita mau masuk lagi ke dalam.
Sekarang gue masuk di area merak nih, burung-burung merak. Ada sentidan biru. Oh, ini sama nih kayak yang tadi di depan. Wah, ini ada oksai jambul. Nah, ini ada burung pelatuk juga nih. Tuh, lihat. Seru banget nih. Kalau kalian hobi dengan burung, pasti seneng banget diajak ke sini. Iya, tuh lihat. Burung-burung bebas kemana aja. Nah, ini burung jalak kebo nih. Gue dulu pernah punya. Halo, wah dia terbang. Rupanya dia takut dengan kedatangan gue. Yuk kita lanjut lagi. Sedikit berolahraga ya. Tapi di sini kayaknya banyak nyamuk nih. Kalian kalau mau kesini sebaiknya bawa lotion anti nyamuk deh, biar nggak digigitin. Untuk makanannya nih, papaya juga ditaruh di sini biar burungnya itu pada makan di sini. Lagi. Wah, ini kita udah masuk ke dalamnya lagi nih. Kubah akhirnya nih. Nih, ada burung merak nih di luar gitu. Hai. Hai burung. Cakep banget loh. Santuy bener loh. Oke, kita lanjut lagi. Ada bekas kotoran. Wah, ini apa nih? Elang ular. Hey eagle. Wah, ini keren nih. Dia ada di atas sana nih. Elang Jawa. Elang Jawa tuh ada Bandung. Panjang jalan gue melihat banyak burung-burung yang terbang bebas. Ada yang di atas dan di bawah. Pokoknya rekomendasi banget buat kalian yang hobi dengan burung. Ini surga banget kalau kalian kesini. Ya. Oke, kita lanjut lagi ya. Elang laut putih. Ini apa nih? Elang bondol. Hello eagle. Burungnya bagus banget itu. Aduh, ada burung nih, sorry. Elang berontok. Hello eagle.
kayak keren banget ya. Kelihatan kan, gagah banget dia. Oh, ini yang tadinya banyak burung jalak nih. Jalak Bali. Halo, Kasuari. Kasuari. Kepalanya warnanya biru gitu, kayak di film dinosaurus. Come on. Tuh, teman-teman, bener kan? Ini ada burung purba, kayak mirip pada di film dinosaurus nih burungnya.